Aa, kalata imachoka kumudzi ku Malawi. Obwande, mukuti chani tsopano kuchokera ku Nyasalandeko? Okondeka Dodolido. Achimwene, koma moyo wanu mu tsiku la lero uli bwanji? Ife tonse kuno kwanu ku Nyasalande panopa ndi ayi bola moyo. Pena pake zimadzioneka ngati mwina mwake zina zake zimene zakhala zikulimba kwathu kuno zikhoza kuchitika ndithu. Chifukwa chake ngakhale zinthu zathu zidasokonekera komabe sitinatayebe chiyembekezoyi. Timakhulupirirabe kuti tsiku lina lake zinthu zathu zidzayendanso. Lero mukalatayi ndiyamikire kwambiri a Osman Foods amene andigulira sitampa, akatswiri popanga zinthu zabwinozabwino zokometsera chakudya. Panopa kumadya chakudya pa thebulo opandapo tsabola wabwino wa Osman's chili sauce, ah, ndikubetsatu. Uyu ndi tsabola amene ukamadya chakudya sungachisiyeyi, udzingodyabe, kumangodyabe chifukwa chakukoma kwa chakudyacho ndi tsabola wa Osman's. Achimwene, zija ndakuwuzani masiku angapo apita zijatu zayamba kuchitika. Paja ndidakuwuzani kuti alipo anthu ena ake amene akusungira foresiti mdziko mwathu muno. Alipo ndithu anthu ena ake amene akufuna kuti adziyendetsa chilichonse mdziko mwathu muno. Titayankhula zimene zija zikuoneka kuti kulikuluko anamva achimwene nde ayambapo kuchitapo kanthu. Mukumbukira inu ndidakuwuzanipo kuti malonda awawa a ndalama zakunjawa akumavuta chifukwa ena ake amene akupanga nawo malonda amenewa ndi akuluakulu kumtundako. Ndidakufotokozeranipo kuti ena mwa olemekezeka anduna ndi amene ali madolo ake amene akumagulitsa foresiti pa msika wakuda. Ndinkayankhula ngati munthu wambwebwe amwene. Koma ndikukamba pano achimwene, olemekezeka anduna amene ndi gulu lawo amayika dziko lonse pa mpeni popanilira malonda a foresiti ayamba kuzilavula. Vindalama vakunja vija vimabisidwa vija akusowa nazo kolowera tsopano. Ayamba kuchita mantha kuti mm izi tikazikakamira izi zitifera mmanja. Gemu itikulira. Ndiyetu vimaforesiti vosowa vija anthu ayamba kumayitanizirana pa msika wakuda. Pano tsopano mpakana namagetsi wangayu wafika povomereza kuti aah koma zoonadi obwande mukanena zoona. Kwathu kuno anthu ambiri sitimalikondadi dziko lathu. Kumalolera ndithu anthu ena ake adzivutika kwambiri. Anthu ochepa okha ndikumakondwa. Kachibwanatu koma tsono ndiye kanachuluka kwathu kuno osati sewero. Tinkanenatu ife kuti kwathu kuno zinthu zimene timakhala nazo zikhoza kumatikwanira. Koma alipo anthu ena ake ochepa amene amapanga zilizonse zotheka kuti zija zotikwanira zija zizioneka zochepa ndipo zitiperewera. Tikamang'amba kukamwa chonchi anthu ena ake sankatimvetsetsa ayi. Koma tsopano ayamba kumvetsetsa. Tinkanena kuti sizimamvetsetseka kuti alipo anthu ena ake iwo bizinesi yawo ndi yogula ndi kugulitsa ndalama zakunja. Ndi ovomerezeka ndithu, ali ndi kampani zawo zopanga zimenezi. Analemba anthu ambiri antchito. Mwezi uliwonse amawapatsa malipiro bwinobwino. Kampani zawo zimapanga lendi nyumba zabwinozabwino. Amakhala kumalipira mabilo a madzi, magetsi mwezi uliwonse. Koma nthawi ina iliyonse ungapite kumeneko kukayang'ana foresiti, amakhala kuti alibe. Akumatha ndithu dzaka dzitatu akumayankha kuti foresiti tilibe ife. Ndiye zimafika pena podabwitsa kuti amangwetu, inuyo nthawi zonse foresiti mumakhala mulibe, koma mukadapangabe bizinesi ya foresitiyo? Ndiye zimayenda bwanji kupanga bizinesi ya chinthu chimene nthawi zonse sichipezeka? Ndiye mukumapulumuka bwanji? Anzathu chinsinsi chanu chili pati kuti ngakhale mulibe foresiti kwa zaka zitatu koma simukutseka ayi, mukadapitirirabe kugwira ntchito? Pamenepa ndi pamene udzadziwire kuti koma amwene ayi ayi zikomo mwamva inu. Nkhani ya foresiti anthu anafika nayo potizunza achimwene. Katundu kumayendera mitengo ya foresiti pa msika wakuda. Ndiye tinakhaula osati seweroyi. Tinakudzuka achimwene. Panopa kachiyembekezo kalipo kuti mwina mwake katundu uja anthu amangokweza uja mwina mwake kukubweraku azichita manyazi ino. Nkhani ino ndi yomwe ijano imene pano tikhala tikumafunsana kuti pano pamene zikuoneka kuti forex ya pamsika wa black ija yayamba kutsika mtengo ndiye kuti katundu atsikanso? Sipaja timauzidwa kuti obwande kwathu kunotu katundu akukwera kwambiri chifukwa anthu tikumakaoda ndi foresiti yodula kwambiri imene tikumayipeza pa msika wakuda, msika wabwinobwino kulibe. Ndiye pano zikhalano bwanji kaya? Zitsikano zinthu kwambiri? Zimene zachitika ku nkhani ya foresiti, anduna olemekezeka, ish, paja ndinanena kuti zolemekezekazi tizisiye, sakuyeneranso kukhala olemekezeka, anthu osalikonda dziko lawo. Zimenezi ndi zimenenso zikuchitika ku nkhani ya malonda a chimanga. Aliponso olemekezeka ena amene agwira kwambiri msika wa chimanga. Ndi amene akuyendetsa msika wa chimanga. Kukhaulitsa anthu agule chimanga modula kwambiri. Khulupirirani, pajatu wamisala anaona nkhondo. Enafe timadzioneka amisala choncho, koma khulupirirani zimene tikulankhulazi achimwene. Alipo ndithu ena ake amene ali ndi chimanga chochuluka. Akumayesera mwadaladala kusokoneza kuti ntchito ya ADMARC zisokonekere, asapezeke ndi chimanga chochuluka chogulitsa motchipha pa msika. Ndipo olemekezeka anduna, yawo ndi imeneyi bizinesi, kugulitsa chimanga. Ali nacho chochuluka kwabasi, koma akumayesererabe kuchigwira kwambiri, chidzisowa, anthu adzivutikira ndipo azichigula pa mtengo woopsa kwabasi. Kulira kwathu ndi chimwemwe chawo, misozi yathu ndi mseko wawo. Mmene tayambira kuunikanso mmene malonda a ndalama zakunja za foresiti akuyendera, zakhota pati, tiunikenso kuti malonda a chimanga akuyenda bwanji. Zakhota pati? Zinakhala bwanji kuti zifike pamene zafikapa? Inde ena ake adzilankhula kuti aa Obwantasa ndinu munthu wachabe, mukufuna mulimi asapange ndalama? Mukhomerera kwabasi. Ayitu, nkhani si mulimi kupanga ndalama ayi. Nkhanizi zikungofunika kugwiritsa ntchito nzeru basi. Kulipo kusangalatsa anthu ena ake ochepa chabe ndi kukhaulitsa anthu ambiri ochuluka. Pali phindu lanji anthu ena ake kumapanga ndalama zankhaninkhani pa malonda a chimanga pamene enafe ochuluka Sitingakwanitse kugula kachibinyira ka chimanga. Nthawi zambiri tikumangogona m'mimba mukulira mawezulo. Kumapita kukagona opanda chiyembekezo, masiku mpakana atatu osaponyamo kanthu pamene ena ake akusangalala kuti ee ya chimanga yatentha kwabasi. Komanso zomadzinamiza kuti eya pano mlimi ndiye akusangalala, chimanga chasanduka golide Ndi bodza ndithu. Alimi ambiri chimanga chawo anagulitsa kalekale kwa ADMARC pa mtengo otchipha. Ankagulitsa chifukwa ankanamizidwa kuti chonde tigulitseni chifukwa mukadzachifunanso ndiye kuti mudzachipeza pa mtengo womverera. Linali bodza. Lero lino kupita ku ADMARC ata osachipezanso. Kumasetedwa chikopa pa msika ndi anthu amene loko khasu salidziwa nkomwe. Tikhoza kumakondwera kuti mlimi pano ndiye kuti akuyimba lokoma pamene ayi ndithu Si mulimi, koma ndithu ndi anthu ena ake, achina olemekezeka anduna, amene akutengera mwayi kuvutika kwathu ndi kumatikhaulitsa ndi mitengo yokwera ya chimanga. Ndithu iyi ya chimangayi mabwana, ofunika kuyiunikanso bwinobwino. Ena ake akutengerapo mwayi. Chimanga chilipo mwathu mommuno, chochuluka, koma anthu ena ake ochepa ndi amene akuongolera zochitika pa msika wa chimanga. Ndalankhulatu. Wakumva wamva. Ase barman, bweretsa madzi kuno nde ujeni aliyense muno umpase zimene amamwa wamva ndipo aliyense umpase ziwiri ziwiri pakapita nthawi upitenso kwa aliyense akulipire iya adzaona ngati moyo ndi wophweka. Ndatha ine wanu kuno kumudzi ku Malawi Obwande. Kwa mavuto akunyasalande sungamvetse.